Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Nus essan oz el ventisessavel dumengia dil temps ordinari. Per entscheiver quel priedi e per capir meglier las explicaziuns dellas lecziuns biblicas dad oz, prendein nus duas pintgas exempels. Mettavon, enzatgi che nus enconuschein buc bein, en ina moda anonima fa ina donaziun per in'acziun caritativ ni gida siu vischin. Malgrad ch'el ei buc forsa part da nossa pleiv, agescha el tuttina en in spert dalla carezia per il proxim sco Jesus giavischa. Che nus essen buc schalus, mobein tolerants. Mettavon ch'in hortulan ha ina plonta che porta bia fretg, mo ina rama dalla plonta ei malsaun, malsauna e fa donns alla sanadad dall'entira plonta. Quel hortulan giavischa da tagliar giu quella rama per salvar la veta dall'entira plonta. E bein, stuein nus esser tolerants. Las lecziuns biblicas da questa dumengia avertescha nus instantamein dad esser buc schalus, intolerants e da buc dar scandel aschia. Quellas lecziuns provocheschan da ponderar tgei ch'ei munta da viver en ina cuminonza da cartents e da tedlar sin la voluntad da Diu. Las lecziuns appelleschan da slargiar il horizont da nies patratgar e da nies agir e da renconuscher la generusadad da Diu. L'emprema lecziun ord il cudisch Numeri vein nus udiu co Moses vegn confruntaus cun las profezias dals dus umens Eldad e Medad el camp, schegie che quels s'udevan buc tier la reuniun ufficials dils vegls. Joshua, il survient da Moses, vegn schalus e pretenda da Moses da far calar els. Moses denton rispunda cun sabientscha e liberalitad e damonda: Eis ti schalus pervia da mei? Sche mo il Segner fagess vegnir siu spert sur dad els, aschia che scadin dil pievel dil Segner savess profetisar. Cheu semuossa la generusadad infinita da Diu. Il spert da Diu operescha buc mo entras ils incaricai ufficials, el extenda lunsch suror. El flada nua ch'el vul. Quell'episoda muossa che nus astgein buc sefugir en ina exclusivadad religiusa. Nus astgein buc struclar Diu en ina schema stretgira. El agescha savens a moda che fa surstar sur nossas spetgas o. Ils duns dil spert ei buc mo limitai mo per certas persunas ni en loghens specialas, mobein els stattan aviarts per tuts. La secunda lecziun ord la brev da Giachen drezza in'admonaziun instanta als retgs che vivan sin donn e cuost dils paupers. El damonda: Vossa rihezia smarschescha e vossa vestgadira vegn magliada da malauns. Apiestel Giachen critichescha ils retgs che retegnan la gesta paga da lur luvrers e s'enrihieschan sin las costas dils auters. Egl evangeli udin nus d'in semegliont tema sco l'emprema lecziun. Il giuvenal Gion rapporta a Jesus che sechi che sonti buc tiels giuvenals scatschi ora demunis en siu num. Mo Jesus rispunda: Tgi ch'ei buc encunter nus, ei per nus. Jesus muossa cheu danovamein che siu agir ed opera ei buc ligiai vid certas gruppas ni structuras. E Diu agescha savens ordavart da nossas imaginaziuns e confins. Igl ei ina sfida per nus da buc esser schalus ni d'excluder auters mo perquei ch'els s'audan buc tier nossa gruppa ed ein buc activs en nies rudi. La cardientscha ed igl agir en num da Jesus surpassan nossas categorias da carstgauns. Plinavon pretenda Jesus detschartamein da allontanar da tut quei impedescha nus da vegnir el reginavel da Diu. Sche tiu maun surmeina tei tier mal, taglia giu el. Quei ein plaids che dian claramein co il suandar Jesus duei esser. Tut quei che sparta nus dalla cardientscha e dalla carezia tier Diu sto vegnir allontanau, era sche quei fa mal. Il messadi da questa dumengia ei clars. La generusadad da Diu enconoscha negin confins. Il spert da Diu agescha sur nossas structuras e spetgas ora. El medem mument vegnin nus envidai da s'engaschar per giustia, surtut pils pli fleivels en nossa societad. Alla fin envida Jesus nus dad esser giuvenals radicals e da separter da tut quei ch'ins impedescha nus da survir a Diu. En rugar per che nus seigien aviarts pigl agir dil Spert en nossa veta e che nus hagien avunda curascha de sesparter da tut quei che sparta nus dalla carezia da Diu. Lein evitar in secuntener che meina tier scandals e lein emprender dad esser tolerants in visavi l'auter. Sche giavisch a vus tuts tut bien, stei sauns, bi dis vinavon ed oz ina biala dumengia. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.